Pathian hmin thangṭhat um seh. Tuisun ah Pathian lamhruainak in caan sunglawi kan hmang ngah ih, a hleice in hmaizarh May khi Good Friday kan Bawipa Jesuh Khrih kanmah rundam ding ih a taksa rori ih harsat zonzaihnak, kan sualnak, thinglamtah par ih a phur ih kan ai in awsaknak pawl, cumi, calendar vek si le nai cuahco thlangmi si. Cumi ah kan thinlung tla timtuah in Pathian kan par ih a hnaṭuannak, kan innsang, kan thlarau nun tla, sawrbing awknak caan a si ding tiah ka ruat. Cun nom caan a um ding ih sport kan ṭheh pek ih thinlung, khawvel lam cuihsin, thil dangdang ih Pathian thu ih kan thinlung tak thei lo ding ih in lak peknak lak ihsin cumi kha fianhrial in kan nunnak Pathian hrangah thungaithlak ih kan thlarau nun check awknak le timtuahnak dingah, caan remcang zet a si ih tlawngkai ni khat ihsi cun Holy Week an ti ih, khimi zarh khat sung Jesuh Khrih, Jerusalem a luh, tuihsun vekah Jerusalem ah sunglawi zetin a lut ih, cun zarh khat sung Holy Week, cumi thinglamtah par, cross par a thlen hlan karlak, cumi caan kha a si ding ih, Bible sungah hin Jesuh Khrih ih a tuarnak, himi zarh khat, Holy Week, himi zarh khat sung hi Thuthang ṭha pali khin an ngan tam zet si. Matthai, Mark, Luke, John kan zoh si le khun Jesuh ih thuhla an ngan tam bikmi hi a khai zarh khat sung caan te kha si. A suahnak thu pawl cu vun siar le cumin cumi hring, cumin cumi hring ti zurzo khi si. Cun a rawngbawlnak khal khi a um ko nain cuti ciamco si lo. Ih a tam bikmi hmuhtir in duhmi kan hmuh lo a phanmi cu ziang si ti le Jesuh in nang le kei in rundamnak dingah ziangtluk a tuar, cipciar Gethsemane hmuan ih thla a cam dan pawl, a cipciar cross a put dan pawl, a phunphun kha Thuthang ṭha pali sungah khin uar hleice zet in a rung ngan. Cumi kha tuiṭum ah kan hmuh ṭhelh ding tla a phar um zet si. Ih Pathian thu sungah kan lut cih ding ih drama tla an run cang zo ih, tuihsun ih kan sim dingmi nauhak pawl cun duh zet a bang kha. Cun story, Bible story hi a thupi zet ih ti. Ih Laimi tampi kan tlaksammi cu Pathian thu crusade camping kan ngai zet vek bang nain kanmah in Bible kan siar tuk nawn lo tikah story kan thei lo. Curuangah tui Palm Sunday story cumi kha tuin run canmi kha si ih a zaten ka run siar nawn lo ding ih Matthai bung 21 cang 5nak te kha kan thupi dingah khan na siangpahrang a ra ti si ding ih Matthai bung 21 cang 5nak, Zion khuapi khi sim uh, na siangpahrang cu na hnenah a ra lai. Amah cu mi lungnem a si ih lak parah a to, lak note parah a to a si, ti uh, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thusuhnak in peksak hram seh. Thlacamnak run nei ta pei. Bawipa, kan lungawi, tuihsun caan vekah sunglawi zetin Jerusalem ah na luh caan a si ih, sihmansehla Bawipa, hla ral in Jerusalem na cuan tikah lungsia in, ninghang in, riahsia ih na ṭah ni tla a si. Ziangruangah tile Jerusalem ih ummi minung tampi in an buaipimi le an thinlung sung ngaingai ih an thupittermi na ratsan thawn a pial awk ruangah a si. Tuihsun khalah Bawipa, kan zate in a boruak men le a kiangkap men ah duhtawk lo ih leitlun in na ratsan, kan nunnak ih lal le siangpahrang si ding na duhnak taktak tla kan mai sung check aw ih, kan thinlung tla check aw ih, kan nunnak zate tla zoh aw sal ih, nangmah kan lo ton ngah le nangmah kan lo neih ngah ih, nangmah kan lal le rundamtu ah a tak rori ih lo tuah ngahtu kan si theinak dingah Nangmah in thlawh in suah hram aw. Kan nun kan caan na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh na hmin thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Le tuisun ah hin a lungawi um zet hi mino pawl in Palm Sunday hi si ruangah hi decoration tla in tuahsak i ol lo zet himi hramlak ah an va la an phur. Mino pawl in ti minung pali hrawng lawng si. An zonzai nasa hruaitu pawl. Mizan ah kha cun mopuai hrangah an ti. A buaithlak nasa an sim a fuh lo si ke maw? Gospel team kha mopuai hrang i decoration cu si deuh lo bang mi cu. I cule tuisun ah Pathian thu sung ka luh hlan te ah sawmawknak ka run nei duh i kum thar kan lut vivo tikah kan member sung tete kan hnih thum i siatni pehzomnak pe hrih lo tete kan um. Nikum i kan pekmi kha December ah a cem. Tu FRO card vek si lo. Tio, FRO card cu tu March na pek si le, hnakum 2026 March tiang a nung. Nan LCF membership kha cu December na pek kha le December kha a cem si mai. January, February kha cu siar tel a si nawn lo. Khami kha cu zaangfahnak period si. 2025 na pekmi kha 2025 tiang lawng a daih. Cumi kha cu EC thar in February tiang a huam a huap lo ding timi kha cu a rel leh ding i nan kan thinlung kan pai dingmi cu 2025 sung kan pekmi kha 2025 tiang lawng a daih ti kha kan theih ṭul. Ziangahtile kannih kha dan le dun thawi feh kan si tikah dam lo kan um ti vek ah maw, cun khuahar ti vek kan um ah, cun nau nei ti vek kan um ah tuamhlawm awknak kan nei. Cumi ah khan member a pe maw pe lo ti kha check a ṭul, zung lam in an check i member an rak pek lo si tikah cun kha vek tete kha kan dan vekin tuamhlawm awk zo awk ngah lo ruangah si. Cumi si ruangah a na lo. Family kum 18 tang hmuahhmuah kha 100 te lawng si. Cun single kha 50 a si. Kei tla ṭhan sehla ka duh zet nan i sipuai zawng hman in tuat sehla single 50 a si. Kan tuamhlawm awknak a rung lut salmi khi a tam sawn ho kho. Kan dam lo kan veh vai awk ti vek maw? Cu vek si tikah himi kan pekmi hi thil dangah kan hmang lo i kanmah fellowship sung i tuamhlawm awknak ah kan hmang sal ruangah cumi te kha kan zate in a pe zo tla kan um ding a tam sawn cu nan hrekkhat rak pe lo tete an um i kum thawk lam tla tuam khuahar innsang hnih lai ka theih sual lo le tuikum an rak pek lo ruangah tohpi awknak tete tla kha remcang lo si. Cumi si ruangah kan kiangkap, kan sungkhat, kan rualpi, cun kanmah rori khal kan pe zo maw, pe hrih lo maw timi kha kan remind awk ding kha ka lo sawm duh. Cun thihloh kan ton pang a si le Pathian zarah um lo hram sehla, himi ram sung thihloh kan ton tikah a khungkhai zet sumpai tampi cem thlahmual tla tawrel ṭul a si ruangah cumi kha nangmah keimah kan pek lo si le kan sungkhat, kan khuapi pawl kha an rung buai ding si. Cumi si ruangah kan thih hnu, kan thih, Pathian hra kan thi lo em kei maw? Pakhat khat kan tong pang si le a cemtu kha cu a cem zo i a rung tangtu kha an buai zet si. Fellowship pakhat tal ah LCF tengteng a si lo hmanah fellowship dangah membership fee kha kan pek tengteng ṭul. Pe lo i khuitawk hmanah pawk lo i kan um si le pakhat khat kan ton le unau a si lo le unau um lo si le khuapi tal kha rung buai si. Cumi si ruah cumi te kha sau deuh nawn in ka run sawm, minute 10 zek te cem zo. Hi si le Pathian thu sungah kan lut ding i hi tuisun ah Sia Hmung te tla kan hmu i hi zanvar Penang lam ihsin a ra i tuisun ah member ṭhitumnak nei ding cumi ra si. I thah a duh zet ding nan kan hnenah in ra khawmpinak par khalah kan lungawi zet, bu hlum zet ti kha ka vun sim duh. A si le tuisun ah Palm Sunday ah a si lo le tumkau ni tla kan ti. Cumi ah Jesuh kha Jerusalem i lak note Zekhariah bung 9 cang 9 sungah mitui kan run siarmi kha Matthai in Zekhariah, Profet Zekhariah i a rak sim ciami, cumi kha a vun lakmi, laknote parah to in a ra, na siangpahrang a ra. Zekhariah cun a ra ding, a ra lai, a ra ding a ti. Nain Matthai ah cun a rat zo ruangah a ra a si tiah mipi pawl kha thukham hlun ih profet pawl in rak simmi, Zekhariah a rak sim reromi kha tu hi a takin a rung thleng a si timi theihter a duh ruangah a vun pehtlai awktermi si. Cumi si sunglawi zetin a lut ih tumkau hnah an rak phah ih hrekkhat in an hnipuan tla, puan tla an rak phah ih Jesuh kha sunglawi zetin Jerusalem ah a luhnak tikcu caan si. Cun zarh khat hrawng thil ṭulmi, thenfai ṭulmi tete pawl a tuah hnuah cutin taksa in kan sualnak, kan natnak, kan mawhpalhnak zate Pathian ih cawhkuannak leitlun sualnak kha a phur ih thinglamtah par ih a thihnak tikcu caan kha si. Curuangah tu hmaikar ah tan Good Friday tla kan hmang ding ih cumi kha a thuhla a background umdan te kha si. Himi ah tuihsun ah pahnih ten run rel ka duh ih ziang ruangah Jesuh kha Jerusalem ah sunglawi zetin a lut timi kha pakhatnak si ding ih cumi hnuah pahnihnak le netabiknak ah cun ziang ruangah so mi tampi in siangpahrang, an siangpahrang a rami kha an rak hmuak ṭhelh timi kha si ding. Pakhatnak ah cun Jesuh ziang ruangah Jerusalem ah khan a rung lut ti si le pakhatnak ah mi tuah kan siar zo. Profet ih a rak sim ciami tifamkim dingah a ra a si. Zekhariah bung 9 cang 9nak khan kan siar ih, na siangpahrang cu laknote to in a ra ding, tiah a rak sim. Cun Israel mipi pawl in thukham hlun san ihsin an Messiah a ra dingmi kha an rak hngahhlap ringringmi le an rak beisei ringringmi si. Harsatnak a phunphun, tuarnak a phunphun an ton lai caan khalah profet pawl in mipi hnenih hnemnak an rak sim ṭheumi le thazaang an rak pek ṭheumi cu, phang hlah uh, nan Messiah, nanmah rundamtu, nan siangpahrang, nanmah lo uktu ding kha a ra ding a si, an ti. Cumi kha Pathian mi pawl ih an rak hngahhlap zetmi a si. Cumi cu Jesuh in leitlun ih taksa ih a rung suah, a rung pitlin a ṭhanlen tikah a caan neta lamah laknote kherkher a tonak san, rangleng tla a to thei, ti rang tla a to thei, thil dangdang tla in to in Jerusalem ah khan sunglawi zetin a lut thei ko. Asinain Pathian profet in Pathian ih simtir vekin BC ziangtimawzat kum tampi a liam cia an rak sim khawl ciami kha cumi thawi kal aw lo dingin, cumi tifamkim dingin laknote an hren laimi kha va feh uhla nan hmu ding, va phelh uhla rak hruai uh. Ziang hrangah tiah lo sut sile, Bawipa in a hai, Bawipa in a ṭul tiah va ti uh, a ti. Cuveten an va feh ih lak cu a pinu thawi an hrenmi an hmu. Jesuh hnenah an rak hruai tum. Cumi an phelh lai ah an rak sut tikah, Bawipa in a hai ti tikah an rak pe ve mai. Cuihsin Jesuh hnenah an rak hruai, Jesuh lak parah a to. Cumi kan hmuh theimi cu Baibal sungih Pathian ih hmailam thil thleng ding a sim khawlmi pawl hi pakhat khal hrelh loin a thlengkim ding tinak si. Curuangah tampi a thlengkim zo, tu a thlengkim rero lai. Cun hmailam kan maisan ihsin hmailam a si laimi, a ra lai dingmi ah a thlengkim lai dingmi si. Cumi khal hi tu ah a thlengkim hrih lo ruangah a thlengkim lo ding tinak si lo. A tikcu te ah a ra cetco ding si. Curuangah kan zaten tuihsun ah hin Pathian thutiam, Pathian thu ih zirhmi, hmailam ah ziangtive ha kan hmabak a tang laimi timi pawl hi kan ngaihsak ih, kan ngaihven ih, kan zir, kan buaipi a ṭul ngaingai. Tu zumtu tamtak hi kan buaipimi hi taksa thil hi thupi ah kan ret vivo si. Asinain taksa thil cu dam sung lawng a daih ho kho. Kan nun sung daih lawng si. Nain kan thlarau hrang Pathian thu hmailam ih thil thleng dingmi a phunphun pawl hi theih lomi, Baibal ih in sim rero nain kan siar lo, kan theih lomi tampi um. Nain kan theih lo ruangah a pelh cuang lo ding, pakhat hnu pakhat a ra thleng ding. Kha ding ka tan ding, pahnihnak a lut ding ih Jesuh Jerusalem ih a luhnak san a pahnihnak cu Messiah, an rak hngahhlapmi Messiah kha tu keimah hi ka si timi kha langhngan in theihtir a duh si. Himi hlan hmuahhmuah Jesuh ih nun kan zoh si le thilmak a tuah khal le zohman va sim hlah uh. Phar a tidam khal le zohman va sim hlah uh. Mangbangza a tuah khal le zohman sim hlah uh tiah a thupter ringring. Asinain hi ṭum ahcun langpang zetin mipi in, "Hosanna, Hosanna," tiah David Fapa ti an thangṭhat an sunloih kha Farasi pawl le Daanthiam pawl in, "Dai tir aw, hna set tuk," ti an don khalah Jesuh in a dawn duh lo. Hi pawl an au lo hmanah lungte pawl an au ding a si, a ti. A umzia cu profet thukam hlun ih Messiah a ra ding an timi, nanmah lo rundamtu ding, nan siangpahrang, Pathian ih nan aiawh ih thi ding ih a thlahmi tuufanote kha keimah ka si timi kha langpang in langhngan in rundamtu siangpahrang a sinak kha a thannak si. Curuangah ropi zetin khai ṭum ah Jerusalem ah minung ting 20 lenglo lai an pungkhawm aw ti si. Bible background a reltu pawl in rel dan ah cutluk nasa tak a hnin ih hnin rori si. A thang nasa, a nasa hiaih hiaih si. Curuangah Jesuh hin a mipi pawl hnenah zo a si, ziangti dingin a ra, ziang hnga a pek ding timi an theih lo ding hi a phan ruangah Jesuh in khai ṭum ah langpang in a phuang aw ti kan hmu. Cang 9, bung 21nak cang 9nak ah, "Hosanna, Hosanna," tiah an au. A umzia cu Hosanna timi cu atu ah in run aw, atu ah rundam aw tinak si. Cumi cu anmah rundamtu ding an rak hngahhlap zetmi kha tu hi a caan a si, tu hi a thlengkim zo, keimah hi ka si, nan Messiah ka si, tiah langpang ih a phuanlangnak si. A pathumnak ahcun a ratnak san cu ziang si ti le Pathian in a liamcia ih milai rundamnak ding a khuakhanmi kha tifamkimter dingah a ra si. Jesuh van ih a to men ahcun milai rundamnak hi a famkim thei lo. Curuangah amah rori Pa, Fa, Thiang Thlarau, Trinity, thumkom Pathian in rundamnak dingah hna an ṭuan tlangmi, an khuakhanmi kha a tak rori in thinglamtah parah milai taksa kanmah vek minung rori ah cangin kan sualnak a phur ih kan thih ai ah thihnak, kan thisen luan ding ai ah a thisen a lem men si lo, thisen ngaingai luangin nunnak liam ih a thihnak cumi kha a man pe dingah taksa rori a ratnak a si. Rundamnak tifamkimter dingah. Curuangah rundamnak hi Jesuh in khai ṭum ah kan tuah ṭul nawn lo, kanmah ih titel nawn lo, kanmah ih tuah ding um nawn loin a zate in Pathian ih milai rundamnak ding hrangih a khuakhanmi pawl Eden dum ihsin bung 3 cang 15nak ah Pathian in nunau nu hnenah rul thawi an do awknak ding, nang in a lu na rial bek ding, anih in na kedil a lo cuk ding timi pawl cross par ih misual rundamnak ding hrangih a thihnak ding pawl, tuarnak ding pawl a rak phuan ciami pawl kha Jesuh in a takin khai ṭum ah himi hnu zarh khat a rung tiah thinglamtah parah a tifamkimnak ding caan si. Curuang rundamnak zate kha Pathian in khai ṭum ah a Fapa Jesuh Khrih hmangih khuakhanmi kha Jesuh in a rung famkimter si. Cu rundamnak kha Pathian ih tumtahmi kha a famkim zo. Cun a palinak a ratnak san cu ziang si ti le anmah khami san lai ih Daanthiam saya hruaitu pawl, Farasi pawl, Sadusi pawl, Daanthiam pawl le Judah hruaitu mipi pawl nunlem pawl kha mualphoter dingah a ra a si. Pathian an rak bia ve ko nain, Pathian thu thlun vek um ko nain an nun kha a lem. Temple ah a lut kan siar peh si le, temple sungah a vung lut ih cumi ah biakinn sung rori ah sipuaizi an rak tuah a si. Laileng tla an rak zuar, tangka tla an rak thleng, ran thawinak ding pawl hmuahhmuah tla kha biakinn sung rori ah khatin an rak ret. Ziangahtile khai san ih puithiam pawl in Israel mipi pawl khawmpi zawh maw, an puai maw, cuti vek ih Pathian bia ding ih an rat tikah hrekkhat cu an ratnak a hla tuk ih laileng ken ti vek maw, tuu maw, mecang ken ti vek kha a harsa. Cun cumi an rak ken tikah lamzin ah an khawng ah pang, hmasi vek an nei pang. Cuvek sile temple ah puithiam pawl in an rak check sak in ke ihsin, hi cu pem a nei, a thiang lo an rak ti, an rak hnon sak ṭheu. Cumi tikah a tam sawn cu a buaithlak an ti, poisa in an keng. Cule khai temple ih tuu ti vek, laileng ti vek, mecang ti vek, thawinak ding hrangih thil ummi pawl kha khatin an va lei. Tahṭhimnak ah mecang pakhat kha 100 hrawng man sehla, temple an va thlen in va lei le, puithiam hnen lei le 300, 500 ti vek kha a man. A man a khung. Cun hrekkhat cun an rannung kinmi pawl tla kha cuti puithiam ih a pom lo tikah an zuar sal. Khanah man ol ngaingai in an rak leisak sal ti vek si. A sumpai sumtuahnak ah a cang. An thinlung ah khan Pathian thu, a doctrine, a thu vek cun an bia ko nain an nun sung muril taktak ih khai san ih hruaitu, Pathian hnaṭuantu, a mipi hruaitu zate lala khal ih an thinlung sung ih an buaipimi cu sum le pai, sipuazi, lennak a si. Pathian thu kha phaw an hmang. Curuangah Jesuh a va luh tikah, a hmuh hai tikah a zoh, a zoh ih Mark sung tla kan siar sile a thin a heng tuk ti si. Cuveten sumpai thlang pawl cabuai kha a lai let thluh. Laileng pawl khal le a va suah thluh. Cun an tuu, an khumnak pawl khal le, ket pawl khal le a va on thluh, a suahter thluh. Tunah tuihsun ah tu vek Palm Sunday, rei lo te ah Jesuh Khrih kan ai a thihnak ding, Good Friday, a taksa a thihnak ding a rung thlen program kan hmang rero ding ih, kan thinlung hi Jesuh Khrih hrangah ong loin kan mobile phone maw, sum le pai ngahnak maw, hlawknak maw, tisa cak hiarnak maw, khawvel thil hlir biakinn ah cun khawm rero si, thinlung ih Pathian thu a tleng ih tleng lo. Cumi nun lem pawl kha Pathian thusimtu ih si thawkin kan zaten in lai let thluh ih, in phorhsak thluh ih, in dawisuahsak thluh ih, Pathian thungaithlak ih kan hmuh feng theinak dingah kan nunnak ah lailetnak, thleng danglamnak, dawisuahnak pawl thlen ding ih a ratnak a tumtahmi si. Cucu kha palinak si. Asilen pahnihnak kan lut ding ih, ziang ruangah Jesuh san lai ih minung pawl, khami pawl in Jesuh an siangpahrang kha an rak tong ngah lo, an rak bia ngah lo ti si le, pakhatnak ah cun annih an beiseimi cu neinganzi zawngin Rom cozah uknak ihsi zalenter ding kha an rak beisei si. Jesuh ih a ratnak cu anih cu neinganzi zawng Rom sal ihsi luatter ding ih ra si loin anmah thlarau lam ih rundam dingin nunnak pe ding ih a ra, annih cun taksa zawngin an rak zoh si. Tuihsun ah tla hin tampi hi kan biaknak kan sakhua hi zoh rero sehla a khawvel thil hi khaw kan buaipi kan thupitter sawn ngaingai cun kan nunnak taktak ih piantharnak kumkhua nunnak Pathian kan theih feng ding hi cu hnak aiin a pawnlang zawngin nomnak hlir kan sinpi deuh theinak dingah, kan semrem thei deuhnak dingah timi Pathian thu hnak aiin khawvel thil kha kan buaipi si. Kan kiangkap ih thil ra thlengmi pawl tla hi Bible sung kan zoh si le, tu ih linghnin ti vek pawl, thihlonak ummi pawl hi a ngaingai te cun Pathian ih a tumtahmi cu himi ihsin kan zir ih Pathian kan theih feng ding hi a duhmi si. Luk 13 kan zoh ding ih ka lo katpi duak ding ih Luk bung 13 sung kan zoh si le, Salom donsangpi kha a cim. A cim ih minung ziangtimawzat khai ṭum ah khan an thi. Bible kan lo siar sak ding ih, cang 4nak, Luk 13 cang 4nak. Silom hmun ih donhleisang a tluk tikah minung 18 a nenthatmi pawl thu kha teh ziangtinso na ruat? Cuti ih an thih ruangah Jerusalem ih a ummi midang pawl hnakin an sual cuang a si ti a langternak tiah na ruat maw si? Tiah Jesuh kha an sut. Silom donhleisang, thil don sangpi kha, cumi kha a ziat ti si maw, a rak cim tikah minung tampi an thi si. Cumi kha Jesuh hnenah an sut ih, "Himi thu na thei maw? Ziang ruangah so khai cim ih a thimi pawl kha Jerusalem ih midang pawl hnenah an sual hleice ruangah maw si?" tiah an sut. "Ziatin ha na hmuh?" an ti. Jesuh ih a simmi cu, "A si hrimhrim lo. Fiangten ka lo sim," cang 5nak, "nan sual nan sir ih nan nundan nan thleng lo ahcun anmah vekin nan thi ṭheh ve ding," tiah a ti. A umzia cu tui vanduainak, vansiatnak a tong a tuarmi khi kan kiangkap ih thil cangmi pawl hi an sual hleice ruangah a si cuang lo. Minung hi mi pakhat siatnak ton le sual cuang ding vek kan vun ruat, kanmah cu fel ṭha iam ih te vek kan ruat ih a rak si lo hawkhaw. Anmah thawn kan bang aw si, kan sual le sual lo cu. Kan bang aw thluh si. A lang le lang lo men kha si. Farasi pawl in a sual lai uire nu kha deng that an tum ih, Jesuh in sualnak ka nei lo ti pawl in deng uh a ti. Zohman a deng ngam an um lo si. Cunah tui kan kiangkap ih thil cangmi pawl, mi hmuahhmuah tla hi Pathian in tui Kawlram linghnin ti vek tla hi a thi pawl hi an sual hleice tiin kan va ti thei lo. Mah lawngte hi thil thuhla news kan theihmi pawl hi nangmah le keimah kan umdan, kan nundan, kan sualnak, kan rim ih, kan bansan ih, Pathian lam ih kan hoi theinak dingah Pathian ih hmanrua an rak si aw ko. Cuti kan hmuh thiam ṭul. Curuangah Jesuh a rat lai ah khan annih cun a thlarau lam zawng in rak zoh loin taksa ih an ṭulmi zalennak pe dingin Rom uknak tang ihsin an phurrit zangter dingin an nun a nom theinak dingah, an pum a puar theinak dingah, inn ṭha lo ṭha in um theinak dingah, anmah ten cozah nei, anmah te an din theinak dingah cumi pakhat hrang vial ah Jesuh an rak bawh tikah an ṭhelh si. Tuihsun ah nang le kei khal kan nun ah ziang ruangah so Pathian thu ih kan nun thei lo, ziang ruangah so Pathian thu ih kan tak thei lo, thlacam thawhnak, Baibal siarnak kan nunnak ah hin nazi 24 kan nei, zing kan thawh, zan kan ihsin Baibal vun siarnak minit 5 te khal kan nei thei lo, thla vun camnak caan khal kan nei thei lo. Asinain phone le social media le news le thil dangah le man lo um lo. Kha kha ziang ruang si ti le cu kan nunnak taktak Pathian a sinak kan hmu fiang lo ruang a si. Rundamnak taktak kan fiang lo ih khawvel thil nomnak fangah Pathian thu kha kan zu en ngahnak ding fang hrawngah, ramthumnak thlen theinak ding fang hrawngah, lakha ṭha, hna ṭha kan ngah theinak ding hrawng vial ih kan rak hmu si ahcun kan hmu ṭhelh ding si. A pahnihnak ziang ruangah an hmu ṭhelh ti si le Pathian an biak tik kha hi cang 10nak, 21 cang 10nak kan zoh si le, "Hosanna, Hosanna," tiin an au ti, David fapa ti an au ih, cumi cu Pathian an thangṭhat nain an Messiah thu an fiang lo. Jesuh zo a si ti an thei fiang lo. Asinain an rak hmuak, an rak thangṭhat, an rak sunloih. Tuihsun ah Pathian kan thangṭhat, kan khawm tlai minung ziangzat in ha, Jesuh cu keimah ih rundamtu a si, ka lal a si, ka siangpahrang a si, ka nunnak a si, ka ziangkim a si ti thinlung ngaingai ih a fiangtu ziangzat ha kan um ke. Tu minute, tu second ah hin linghnin in cim bang ta in cuvek cu thleng lo hram sehla maw? Voi le khat ah thihlohnak hi um bang ta sehla, ziangzat in ha van ah Jesuh ih rundamtu ka ton ni a si ding ti ngam ding. Sia Nung Kam kha an rel ka thei ṭheu ih tilian ah a fen ih a rung lang, a rung lang tinten ziang si. Pathian ka ton ni, a vung pil zawng Pathian ka ton ni, rung lang le hmangaihnu ka ton ni a ti an ti kha. A suah si le hmangaihnu a tong ding. A thih si le Pathian ka tong ding a ti. A hahdam tuk. Nang le kei si bang ta ziah kan au hla si ke ti aw. Kha, pakhatkhat cang bang ta sehla kan sungin, asilole keimah hin Pathian ka tong ding. Unau, thih hnu ah hin hell a um ti te hi kan zum ngaingai maw? Ka ruat rero. Hrekkhat cu pastor pawl ih sim ding men ah kan ruat, kan nun ah kan fiang lo men thei. Kan nunnak ah hin hell ram hi a um ngaingai a si ti hi fiang sehla, kan thlarau nun ruat loin kan um thei lo ding hau kho. Kan fate, kan sungkhat, seherh loin kan um thei lo ding si. Curuangah kei tla hi ka fale ka seherh camping tinah ka thlah hi FCC pawl. Pastor Joshua tla nan neih le in sim aw maw ka ti. Tu neta bik tla kha in rak sim hngilh cu an kai ngah lo. Kai man ahcun ka kuat rero si. A umzia cu an piangthar an ti, kan fiang an ti hmanah nu le pa in an fiang ngaingai lo pang ke ti kan phang in seherh. Cu vekin seherhnak kan nei ding si. Vanram a um taktak ti teh kan thinlung hi kan zum ke maw? Ramdang feh ding hrawng vial kan beisei. Zuan kan ngahnak vial hrawng si ahcun a zia lo viau ding. Mali kan umnak pawl tla hi aw, tu hi, tu Kawlram linghnin tla kha zo i a mak tuk, a siat nasat dan kha. Kan umnak pipi pawl tla hi vun cang pang sehla silh ruai i ri ding si. Khami Kawlram linghnin kha pastor pawl minister conference kan riah laifang kha si. Ni 27 zan si than ka thei. Ka ih zawngah phone ka zoh, news a lar zia cu rung lang i in cim pawl. Kan umnak le kha ka theih sual lo le CLC pawl ta ṭhat 26 vek sin maw hang fiang lo. Sangpi si, kei kha ṭhat ruknak ah ka um. Veranda ka va dak sin, dawp ding cu kirik za tuk. Hi rung hnin sehla, dawp bang ta sehla ka ti, ti ngaihnak um lo, luat ngaihnak um lo. Siamhmung te thawn kan it tlang cu maw? Ihkhun pakhat si lo, dangdang ho kho maw? Thil a nuam lo si. Tu i linghnin bang ta sehla, pastor 40 rual kan si ding i, a nung lakah maw, thil lakah ka tel ke ti si ka ruah. Nufa te ka tong nawn ke maw ti. Tlun ka cak lo, lo li si. Ka vun rel cu, kha vek kan vun ruah, thihnak ding kan vun ruah si le, unau kan thlennak ding kan fiang maw? Na fiang lo si ahcun, Pathian kan thangṭhat kan bia, Hallelujah kan ti men hi a tawk lo ho kho. Na nunnak in Jesuh na nei maw, na fiang maw, na thlennak ding na fiang maw? Ni nikhat ah thihnak hi a thleng leh thotho ding kan duh khalah, duh lo khalah. Kan ton dan a bang lo ding, a ni thla a bang lo ding, a hmun a bang lo ding, zohman leilung ah nung lanta ding kan um lo. Tar thih tal in kan thi ding. Cu si ruangah hitawkah Jesuh Messiah a rami an thangṭhat nain mipi tampi in an fiang lo. Hosanna, Hosanna ti an phur i, an puan tla an rak phah i, tumkau hnah tla an rak phah i, Jesuh kha an rak welcome rero nain a rei lo te ah zarhkhat hnuah, "Kheng bet aw, kheng bet aw, a sual man cu kanmah siseh, kan tefa sin parah thleng seh, kheng bet aw, Barabbas kha suahter awla Jesuh kha thi seh, kan siangpahrang a si lo," an ti a au tuah mipi an ṭang lala a si. Cumi si ruangah minung tam tak i Pathian kan thangṭhat, Pathian kan sunloih hi a ṭha zet nain fiang loin, zo kan sunloih mi hi zo ha a si, ziang ha a si, ziang ti ding an a ra, ziang ha in pek, amah kan zum si le ziang a cang timi fiang lo tampi kan um ding si. Curuangah Khristian sinak men cun Pathian thangṭhat cu a nuam tuk ho kho. Asinain reality a taktak kan theih feng lo si le a sullam a um lo. Pathumnak, Pathian Messiah an siangpahrang an rak hmuah ṭhelhnak san cu ziang si ti le an lung a ruh tuk ruangah a si. Hrekkhat thei nain zum duh cuang lo an um. Tuihsun ah Laimi tampi khal i sual thu rundamnak hi cu kan sim aw tam zetin ka thei si. Asinain nunnak taktak i zum le cohlang hi kan mal si. Tuihsun ah unau ka lo sim duh, Jesuh i rundamnak hi na theih men lawngah piantharnak a tling lo ho kho. Rom bung 10, cang 9 cang 10, na thinlung in na zum hnuah a ti si, rundam na si ding a ti. Jesuh i rundamnak hi Efesa bung 1 cang 13nak ah, cuih rundamnak thuthang ṭha an simmi cu Chin Standard ah nan hna in nan rak thei i, a zum khal nan zum le ve tein rundam nan si, Pathian fa nan sinak hminsinnak ah Thlarau Thianghlim pek nan si a ti. Curuangah rundamnak, piantharnak, hrinsalnak timi hi Jesuh i rundamnak thu kan thei, kan zum hnu lawngah kan ngah. Zohman zum hlanah hrinsal an si lo. Zohman zum hlanah piantharnak an co lo. Zohman zum hlanah rundamnak an co lo. Pathian thu zirnak tla hi ṭha te kan cik ih kan ruah ṭul. Laimi tampi Pathian thu kan ngai khal le kan ruat cuang lo. Doctrine peng deuh sim khal le kan theithiam cuang lo. Uico bawlung sit zoh vek kha si tam sawn cu. Kan ngai liam lehlam ah cu ṭha sawn, doctrine ṭha lo kan ngai kan thei cuang lo kha maw? Hi a simmi hi a zawn maw zawn lo ti khal thei cuang lo, khawm ṭiak ih cibai tlung men tampi. Kha vek ah cun rundamnak khal kan fiang zik lo. Ka zum si. Ka palh men thei. Cunan ka zum. Kan thungai dan hi thusim a thiam maw, hatah a telh maw, US a tlawn thu a rel maw, UN thu a rel maw ti rawng si kan buaipi ti aw. Fala si le tlangval thu. Nain himi minung pawl cun Pathian thu an theihmi kha an zum lo. An lung a ruh, an lung a hak. Curuangah Pathian Messiah kha an tong ngah lo si. Palinak le netabiknak ah an hmuah ṭhelhnak san cu ziang si ti le tu hi an Messiah ih rundamnak caan a si timi an thei lo. Unau, tu hi nang le kei hi tuisun, tui caan hi rundam kan ngahnak caan ho kho. Thasun kan nei nawn lo men thei. Baibal ka run siar ding, Luk bung 19 cang 44nak ah Jesuh in hitin a rak sim hai. Luk bung 19 cang 44nak. Siar pei, Luk 19:44nak. Nangmah siseh, na phar dawlmi sungih a ummi na minung pawl siseh, an that ṭheh ding. Nangmah rundam dingih na Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah lungto pakhat hman suang aw in a tangmi an um lo ding a si, tiah a ti. Jesuh Khrih an hnenih a rat kha anmah rundam dingih an rak hngahmi Messiah a rat tik caan a si. Tu hi rundamnak kan ngah tikcu caan a si timi an rak theih lo a ti. An rak thei lo. Curuangah khai sun in mipi tampi pawl in anmah rundamtu Messiah, tu hi rundamnak caan a si. Tu hi Pathian ih kan hnenih a phuan awk suah caan a si ti an rak thei lo, an rak ṭhelh. Curuangah siatnak nasa tak khal an ram in an tong. An temple tiang tla kha leh hnuah a rung siat thluh. Tuisun ah netabiknak ka rel duh cu unau, rundamnak hi tui caan hi ho kho. Kiangkap thuhla kan theih rero mi tla hin ka thi thei ve. Sungkua sungkua ih a thi hlo tla an um kha, ti aw, linghnin ih a nen thatmi. Riahsiat um ngaingai si. Tu April ni 10 khalah New York City sightseeing an ti. Cumi New York khuapi mawinak helicopter thawn zoh dingin Spain ram ihsin family minung panga an ra. Nauhak pathum an nei. Upa bik kum 10, a sangtu kum 8, nauta bik kum 4 a si. Nu le pa pahnih thawn minung panga. Cucu helicopter mawngtu driver thawn minute 8 hrawng lawng khati sightseeing New York khuapi mawinak zoh ih helicopter ih an zam lai khan technical error pakhatkhat ruangah khan an helicopter khan control thei nawn lo tihin a her ciamco, her ciamco ih a tlak lai rori video phone ih rak zung nga an um. News ah kan siar ding. An zaten an thi thluh ko. Driver khal a thi. Cun khate sungkua minung panga khal kha fate pathum thawn, nu le pa thawn an thi cih si. Ka rel duh cu ziang si ti le, kha pawl kha rundamnak an ngah lo si ahcun an caan um nawn lo si. Unau, thaisun ah ziang kan cang ding kan thei lo ko. Genting Highland ih Skyway kan to pawl he, tu hi ka caan netabik si pang ke maw ti kei ka thlaphang thei zet si. Thi thei ringring in ruat aw sehla maw unau, kan fim deuh hau kho. Zumtu tam tak cu at hnangam kan tam tuk. Ni hmuai mau rero ti aw. Thlarau lam khal ruat cuang hlah. Tu hi lungfim caan a cu zo hau kho. Kan fate zing kan thawh ah an tel nawn lo thei. Pakhatkhat cang thei, kan umnak inn pipi pawl tla hi a dang a ṭul lo, nat tengteng a ṭul lo hau kho. Kan dam hrisel ruangah thih thei lonak si lo. Motor khal in accident tong thei, helicopter khal in, vanzam khal in, kan umnak inn rori khal malte ling a hnin cun pakhatkhat cang thei kan si. Cumi si ruangah tu hi rundamnak caan a si. Tu hi tikcu caan hi kanmah rundam ding ih kan Bawipa Jesuh Khrih a rat caan si. Curuangah tuih zarh sung hleice in nom caan kan nei zo ih tuih zarh khat sung te ah hin kan sungkua in thla kan cam tlang kei uh, Baibal kan siar tlang kei uh, kan fale te tla Pathian thu kan sim kei uh, Jesuh Khrih a ratnak san thu pawl kan sim kei uh. Tu mino tete pawl in drama in run cantermi pawl tla khami lawng kha ring loin innsang ah kanmah tla Baibal kan siar ding ih video YouTube te tla kha vek lam kan zohpi ding ih tu hi rundamnak kan ngah caan ho ko. Messiah, na siangpahrang a ra a si. Nangmah ih rundamtu ah na siangpahrang si dingah, na nun ih lal si dingah Jesuh Khrih a ra a si. Pathian in kan zate hrangah thar thluachuah in peksak hram seh.